needs to change sides. Okay? So if the sail was on this side, you need to come onto this side. A little trippy. Okay, so when we turn around, there's what we call tacking. Tacking, well done. Alright, so tacking, we push the tiller away to the tiller. We push it all the way. The boat turns around and the sail switches sides. And then we need to change again. Alright? Always hold on to the tiller. Don't let it go. ตอนนี้เราเล่นเกมนะคะเก็บทุนมันไม่มีลมจะถึงแล้วเราเก็บทุนนี้ค่ะนี่ we got to ไปเร็วหันเรือไปฟิลไปเก็บก่อนเก็บเสร็จแล้วสนุกไหมสนุกค่ะ วันนี้เรามาสปอน เล่นสปอนจ์คือมีฟองน้ำแล้วก็ปลาใส่กันค่ะ Thank you so much You're welcome. Enjoy the rest of your time here. Fun today? Yeah Thank you.